Lukan i yelhi umdan, lukan i yelli kra n wayen ilhan deg umdan, lukan i yella kra n ṭṭmeɛ neɣ kra n usirem deg umdan, acu ara yawin Lmasiḥ ar umidag? Acimi imeslayen-agi? Axaṭer mi ara nettbeccir awal n Sidi Ṛebbi, ur ilaq ara nettu tagi, belli ul n umdan diri-t. Ur ilaq ara ad nettawi le pansement yid-neɣ, ad nettawi sparadrap yid-neɣ deg ubeccer n Linǧil. Mačči d sparadrap ara tt-id-irren, mačči d le pansement. Ilaq ad nawi Lmasiḥ yemmuten ɣef umidag, ikundani ul-nni, yewwi lɛiqab-nni-ines fell-as netta, yeḥya-d ass wis tlata, yeɣleb lmut.